BA 6 semester Kokborok major paper 13 History of Kokborok Literature 2 Unit 1 Kothomabwsa hanai kaisa tongo 1991 nisimi 2000 bisi jorao swijak mani hingkai tumungno obono naikha hingkai tabo Kokborok Kokrbayo Kothomabwsa swijak mani tabukni jorao tumungno naikhakai mojomono swijak mani bangkha phiaba srimungni sakmang manui Kokborok jakhaino swijak mani abo baluk thaya khuno honai mano jorabai batayei kwbangma swinya kwrung kwbangma sini okra rok kwbangma Kothomabwsa swikwrung rok Kokborok Kokrbayo swilai tongmani borokni mokhang ba borokni swimung rok jeng nugui mano abo haino Kokborok Kokrbaini haparo Kothomabwsa swinai rokni bisingo mung gwnang rok kwbangmano tongo romdi tabukni sini swikwrung Nogendra Jomatiya Semlal Debborma Robindra Kishore Debborma Haripodo Debborma Kunjo Bihari Debborma Snehomoy Rai Chaudhary Narendra Debborma Sunil Debborma Binoy Debborma abo hai kwbangma Utpal Debborma Osit Debborma rok honoi katal jorani sini borong manang sarsong borong manang swikwrung rok kwbangmano swilaikha arni bisingo tumungno o unit 1 o tumungno seng nainaikha hingkai seng unit 1 ni Kothomabwsani besebo seng tumung nainaikha kai 1991 bisini simi 2000 bisi jorao Kokborok Kothomabwsa swijakmani kwbangmano nukjakha aroni bisingo je nukmani bisingo kaisa kainui ba swijakmani abo tumungno sana thangka hingkai 1993 bisio swikwrung Nogendra Jomatiya bai bolong honai kaisa Kothomabwsa swijakha Nogendra Jomatiya ni obono slai swkang te kaisa Kothomabwsa tongo 1978 o hathai mungoi Kothomabwsa bijap karijakmani hai himpano bini o bolong honai himakai obo bini second number ba ulnei Kothomabwsa bono kari tongo 1994 o mokol bwskango Snehomoy Rai Chaudhary bai swijak Snehomoy Rai Chaudhary bo Kothomabwsa bangkhoro khorokhaino boni swijak jeng tumungno swimung rokno phili naikhakai jeng aborok nugui mano Nogendra Jomatiya ni tei kaisa tongo Bichitra Andaman bai Kothoma bwtang hanai abo 1994 o swijak mani Bichitra Andaman bai Kothoma bwtang abono kari tongo choba kaisani ulo nei Semlal Debborma bai swijak 1995 o karijak mani choba kaisani ulo o Kothomabwsa o kaiba Kothomabwsa tongo bolongni khum hunite kaisa tongo swikwrung Sunil Debborma bai swijak bokhai 1996 bisio swijago o swikwrung Sunil Debborma nibo bono karibo tei kubun Kothomabwsa rok bo tongo tai tongo bolongni khum hunei abo to 1996 Sunil Debborma ni tai tongo nini bial nei Snehomoy Rai Chaudhary bai swijak 1997 tebo tongo Tuisal Lamjar hanai Bimol Debborma bai swijak 1999 Tuisal Lamjar abono kari tongo Dongor Kamini Osai Sudanno Tripurani swijak Kothomabwsa 1999 bisio swijak mani bono karibo tongo Maji Lotani Bwlung hanai tei sini haino hai Snehomoy Rai Chaudhary bai swijak 1999 Maji Lotani Bwlung bono kari tongo Busu hanai Busu abo 2000 bisio sini swikwrung Sunil Debborma bai swijak mani o Kothomabwsa rok kwbangmano seng nugui mano abono kari tongo Jalai Tokpupu Haripodo Debborma ni 2000 bisio swijak mani tongo tebo tongo Osti Nogo hanai Bishwakumar Debborma bai swijak abo bahaino
2000 BC sijak mani sung nugui mano abo haike kokborok kogrubayo nini tamnai 1991 ni simi 2000 BC jorao sijak mani kokborok Kothomabwsa rok kabang mano sung nugui mano tamokai kokborok kogrubani haparo Kothomabwsa sijak mani jora kolok ma sekang ni simi no sijagui phaikya laibumano khursaka hingkai 1954 sigrung sudono deborma bai sijak komthingui karijak katal Kothoma hanai kaisa kogrubai blai tongo katal Kothoma kogrubai blaio nukungni hamjak Kothomabwsa bayap Kothomabwsa sijak marok sung nugo tai abono karai tebo bisi kolokma ukulok sung thangka hangkai sung tebo nugui mano nini 1906 bisio Thakur Radhamohon Deborma bai sijak Troipur Kothomala hanai kaisa bijabo aro Kothomabwsa Radha Madhav Mohini Sudamini tei bukhuknui abohai Kothomabwsa rok sijak mani nugui mano tai abo haiklaino truk aboni yagulo abo kai phaite kokborok kogrubayo Kothomabwsa phaio tai Nogendra Jomati ni kongno sanani no nango bo 1978 kokborok Kothomabwsa bijab hathai mungui srimani haihimpano abono kokborok kogrubai ni laibumani puila Kothoma bijab le hinsugui maya aro kokbwkhal rok sapului sijak tongmani bagui kokborok sosol bai sijak hingkai abo 1984 Seikrung Semlal Deborma bai sijak Dundrukma hanai kaisa Kothomabwsa tongo Dundrukma hanai kaisa Kothomabwsa tongo Kothomabwsa no kokborokni laibumao 1984 sijago abo puila kokborokni Kothomabwsa bijab hanai khakao abo haino angnai abono karibo teibo to tongnai aborokno bo ang haino hai bwskangni kubun video tubu phirana tinini bagai hingkai asakno.